Novo Nordisk Fonden sukkorneq pillugu Nuummi sullissiviliornissamut millionerpassuarnik aningaasaliiniarpoq. Sukkorneq pillugu ilisimasaqarfimmik nutaamik taamatullu nuna tamakkerlugu suliniuteqarnermut qitiusoqarfik pilersinniarneqarluni. Jamen, det er jo rigtig, rigtig vigtigt for Grønland, fordi Kalaallit Nunaannut pingaaruteqartorujussuuvoq, tassami inooriaaseq pillugu kiisalu sukkornermik nappaateqartut amerligaluttuinnaramik. Allanittaaq nutaarsiassaateqarpugut. Marlunngornermi novembarip 27-ani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut. 100 millionit koruunit, tassa Narsap eqqaani Kuannersuarmi saffiugassanik qaqutigoortunik uranimillu piiaavik ammarpat sulisunit akileraarutitigut isertinneqartussatut naatsorsuutigineqartut. Kuannersuarmi piiaaneq aallartippat sulisut 715-it missaaniissangatinneqarput. Taakkunanngalu ukiumut 100 millionit koruunit akileraarutitigut ukiumut isertinneqartarnissaat maannamut naatsorsuutaagallartuni nalunaarusiami atuarneqarsinnaavoq. Taakkunannga nunatta karsianut 80 millionit koruunit ukiumut iluanaarutaassasut Kommune Kujallermut 20 millionit koruunit isertitsissutaasassallutik. Tikisitat 35 procentimik akileraartinneqartassapput, nunaqavissut 44 procentimik akileraartassallutik. Kuannersuarni aatsitassanik piiaasoqarnissaa Naalakkersuisunit akuersissutigineqassappat nunatta karsia Kommune Kujallerlu iluanaaruteqarluassasut suliniutip inuiaqatigiinnut sunniutigiumaagai pillugit nalunaarusiaagallartumi uani allaqqavoq. Narsap eqqaani uani Kuannersuarni piiaasoqalissagaluarpat aningaasatigut iluanaarfiulluassasoq inuiaqatigiilerinermik ilisimatooq nassuiaavoq. Det vil sige både den lokale arbejdskraft, dem der bliver fløjet ind andre steder fra. Najugaqartut, Kalaallit Nunaanni sumiiffinni allanit tikisitat, nunaniillu allanit tikisitat piiaavimmi sulineq aallartippat aningaasarsiaanit akileraarutinit 100 millioner koruunit Kalaallit Nunaata iluanaarutigissavai. Suliffeqarfissuit piiaanissamut soqutiginnittut sulinerup aallartinnginnerani isertitassanut aningaasartuutissanullu missingersuusiornissartik pisussaaffigaat. Så det vil vi vide. Sulinerup aallartinnginnerani paasereersimassavarput. Ja. Naalakkersuisummi Kuannersuarni piiaaviliorniarnermik suliniut akueritinnagu qanoq iluanaarfiusinnaanera qanorlu kinguneqarsinnaanera paaseqqaartussaavaat. Naalakkersuisut skal, inden de træffer beslutningen. Naalakkersuisut aalajangiinnginnerminni Kalaallit Nunaat tamaat isigalugu suliniut imminut akilersinnaanersoq paasikannereertussaassavaat. Få nogen fornøjelse af. Taamatullu nalunaarutigisortoqartillugu aningaasaliisunut aamma iluanaarutissartaat missingersorneqartarput. Virksomheden har en interesse i det. Suliffeqarfiup tamanna soqutigisarivaa. Tassami suliniutaasup iluanaaruteqarfiusinnaaneranut takussutissaqarpat suliffeqarfimmut aningaasaleerusuttoqalissammat. Akileraarutitigullu isertikkumaakkat uani nalunaarusiami missingersuusiarineqarput, isertitaniillu taakkunannga Kommune Kujalleq aamma iluanaaruteqassaaq. De indtægter, som Kommunip akileraarutitigut maanna isertitarisartagaasa saniatigut procentinik qulinik isertitat qaffariassapput. Suliniutip inuiaqatigiinnut sunniutigiumaagai pillugit nalunaarusiaagallartumi, tassa VCP-mik nalunaarusiaq nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaavoq. Novo Nordisk Fonden sukkorneq pillugu Nuummi sullissiviliornissamut millionerpassuarnik aningaasaliiniarpoq. Sukkorneq pillugu ilisimasaqarfimmik nutaamik taamatullu nuna tamakkerlugu suliniuteqarnermut qitiusoqarfik pilersinniarneqarluni. Hej. Goddag. Tikilluarit. Peqqissutsit misissortikkiartorukku. Inuunerissarfik kaffiimut takkupputit misissortikkimallutit. Misissortinnissamulli periarfissat pitsaanerulissapput. Peqqinnissaqarfik, aningaasaateqarfik Novo Nordisk Fonden, Naalakkersuisullu suleqatigiillutik nunatsinni sukkorneq inooriaaserlu pillugit Nuummi sullissiviliorniarput, Steno Diabetes Center Grønlandimik taaguuserlugu. Jamen, det er jo rigtig, rigtig vigtigt for Grønland, fordi at Kalaallit Nunaannut pingaaruteqartorujussuuvoq, tassami inooriaaseq pillugu kiisalu sukkornermik nappaateqartut amerligaluttuinnaramik. Novo Nordisk Fonden aningaasaliinermigut nuna tamakkerlugu sukkorneq inooriaaserlu pillugit suliniutinut nukittorsaaniarpoq. Immersukkatit eqqartulaassavarput ilaa. Novo Fonden har også mulighed for at gå ind og understøtte nogle af de Nunaqarfiit angorusutagut pillugit Novo Fondenip ikiorsinnaavaatigut taamaalilluni nunaqarfinni sullissinerput pitsanngorsarsinnaavarput. Ilimagissavat arlaleriarlugu uuttunaarikkit ilaa. Nuna tamakkerlugu sukkorneq inooriaaserlu pillugit sullissisalernissami aningaasartuutissat qanoq takorluugaanersut suli naatsorsorneqarsimanngitsoq pisortaq nassuiaavoq. Aningaasalli millionit marlunnik kisitsisitallit atorneqartariaqassasut Novo aningaasaateqarfimmi suliniuteqarnermut pisortap Jannik Hilstedip KNR-imut oqaatigaa. Suu, taanna qilluaanariarakkit. Nunaqarfimmiut qarasaasiatigut tassa telemedicini atorlugu sullinneqartassasut pilersaarutaavoq. Jamen, altså, det er simpelthen vigtigt med noget telemedicin. Telemedicin ilinniarnerlu pingaarutilerujussuupput. Nunaqarfinni sullissineq qaffasinnerulersissinnaavarput ilisimasaqarfigilerlugillu. Ja, kusanaq. Illillu. Suliniutip piviusunngortinnissaanut pilersaarut suliarineqaleruttorpoq, piareerpallu Naalakkersuisunit aningaasaateqarfimmiillu akuerineqaqqaassaaq 2020-milu pisussatut naatsorsuutigineqarpoq. Peqqinnissaqarfiup qullersaqarfiani peqqissaasoq qullersaat Ella Skifte tamassa. Qujanaq. Novo Nordisk Fonden pillugu Nuummi sullissiviliornissamik millionerpassuarnik aningaasaliiniarpoq. Tamanna qanoq neriuuteqarfigaasiuk? Tassa assorujussuaq neriuuteqarfigivarput aammalu qujamasuutigalugu. Taavalu una ingerlariaqqinnissaq aamma pissangatigalugu. Qanormi isumaqarfigaasiuk? Tassa taakkua aningaasaliiniarnerat aammalu suleqatigaluta ineriartortitsinissaq taanna assorujussuaq nuannaarutigivarput. Sukkorneq pillugu ilisimasaqarfimmi nutaamik taamatullu nuna tamakkerlugu suliniuteqarnermut qitiusoqarfimmik pilersitsisoqalerpoq. Taanna ilissinnut qanoq isumaqarpa? Tassa isumalerujussuuvoq ullumikkut sukkortunut aamma sullissineq ajunngikkaluartoq kisianni uani nukittorsaanissaq aammalu pikkorissaaqqinnissaaq taannartaa assorujussuaq pissangatigaarput aammalu qujamasuutigalugu. Tassani tassa nukittorsarneqartut ilaat ukuussapput ilisimatusarnikkut ingerlatsineq kalaallinut aammalu maani nunatsinni nappaat taanna misissornissaanut tunngasut taavalu sulisunik ilinniartitseqqinnerit taakkua sulisut aamma pikkorissarneruppata aammalu pikkorinnerulerpata aamma sullissinerput aamma tassuuna pitsanngoriartussaammat. Pingajuatigut aamma minnerunngitsumik ukua sukkortunut sullissineq sumiluunniit najugaqaraluarpata avinngarusimasumi ungasianiit nakorsiartitsinikkut atortorisat telemedicin taakku atorlugit nakorsiartitsisarnerit, misissuisarnerit allallu sukkortut suleqatigineqarnerit tassuuna ingerlatissavagut. Misissuinerit takutippaat kalaallit quliugaangata ataaseq pallillugu sukkornermik type 2-mik nappaateqartartut. Taava sukkorneq pillugu innuttaasunut neqeroorutaasut massakkumiit sutigut pitsaanerulissasorivigit? Tassa tassuuna soorlu napparsimasoq sumiikkaluartorluunniit qanimut suleqatiginissaa tassuuna nukittorsassavarput. Taavalu aamma pinaveersaartitsineq soorlu inooriaatsinut aamma tunngasussaagami, taava inooriaaseq taavalu timip aalatinnerunissaa ilaalu ilanngullugit taakkua aamma pikkorissaanermut ilaalluinnassapput. Ella Skifte, qujanaq. 2019-imi aningaasanut inatsit Inatsisartuni taasissutigineqarmat Partii Naleraq suleqatigiissitisuullu partiini kisiartaallutik akuersinngillat. Inunnik isumaginninnermi sullissinerup annerusumik pitsanngorsaavigineqannginnera oqaatigalugu suleqatigiissitisut aappaagumut aningaasanut inatsisissamut akuerseqataajumanngillat. oqaaseqartitaa Chili Martinussen oqaaseqarnermini taama oqarpoq. Suleqatigiissitsuulli oqaasii aningaasaqarnermut naalakkersuisup Vittus Qujaukitsup illuatungerilerpai. Isumaqarpunga tamanna suleqatigiissitsisut namminneq akisussaaffigigaat. Uagut nunatta ataatsimut isigalugu atukkatigut pitsanngorsaanissaq aammalu siuariartortitsinissamut sinaakkutit pitsaanerulernissaat, inuit amerlanerusut sulilersinneqarnissaat, ilinniartartut naammassinnittartut amerlanerusut periarfissinneqarnissaat, minnerunngitsumillu inuiaqatigiittut aaqqissuussaanitsinni allaffissornerup annikillisarneqarnissaa ilaatigut aaqqissuunneqalermat maannakkut naammagisimaarpara, aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq taama oqarpoq. Politikeriusimasut marloriaammik isertitaqarunnaassapput. Inatsisinut ataatsimiititaliaq taama siunnersuuteqarpoq. Sermitsiaq.AG taama allaaserisaqarpoq. Politikeriusimasut isertitaat aallaavigalugit politikeriujunnaareernerminni ilaasortaajunnaarnersiutisiat naatsorsorneqartalernissaat amerlanerussuteqartunit isumaqatigineqarpasippoq. Qinerseqqittoqareerpallu aatsaat allannguineq atuutilissasoq siunnersuutigineqarpoq. Politikeriusimasut ullumikkut Naalakkersuisuni Inatsisartuniluunniit ilaasortaajunnaaraangamik ilaasortaajunnaarnersiutinik akissarsitinneqartarput. Tamanna inuiaqatigiit aningaasaataanik atuinermit tukkorneruallaartoq Demokraatit siulittaasuat Niels Thomsen isumaqarpoq. Kommune Qeqertalik Kangaatsiami atuarfiliulerpat Namminersorlutik Oqartussanut kommuninut tapiissutinik siumoortitsisinnaanissaminut piareersimapput. Tamanna partiit aningaasanut inatsisissamik aappaagumut atuuttussamut isumaqatigiissuteqartut ammaffigivaat. Partii Nalerarli isumaqarpoq Namminersorlutik Oqartussat atuarfiliorneq tamaat akilertariaqaraluaraat. Kangaatsiami atuarfiup uuma ilaa oqummat matoqqatinneqarpoq. Angajoqqaallu pissutsinik naammagiliillutik meeqqaminnik ukiarmi ulluni pingasuni angerlarsimatitsipput. Uani peqqissutsikkut illersorniarlugit taamatut iliuuseqarniarpugut. Kangaatsiarlu nutaamik atuarfittaassasoq Kommune Qeqertalimmit angajoqqaanut ukiarmi neriorsuutigineqarpoq. Atuarfimmik nutaavimmik sananiarluta pilersaarusiorpugut. Maannalu Namminersorlutik Oqartussanik ammaffigineqalerpoq Kommune Qeqertalik Kangaatsiami nutaamik atuarfimmik sanaartornermini aningaasaqarnermigut imminut artukkissagaluarpat kommunimut tapiissutissat siumut tunniunneqarsinnaassasut kisianni. Piviusoq atorneqarsimanngilaq, maannakkumi suliarinneqarnissaanut 50 millionit pallillugit akeqartussanngortoq kommunimut bloktilskudinut tassani tunniussisarnermut aningaasat aaginnarneqarnissaa Partii Naleqqaminngaanniit akuerisinnaanngilluinnaqqissaarlugu aningaasivimmi inatsisissamut oqariartuutigivarput. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq KNR-imut ilanngullugu ilisimatitsivoq Kommune Qeqertalik aningaasaqarnermut inatsisissaq aappaagumoortoq suliarineqarmat ilisimatitsisimasoq Kangaatsiami atuarfissaq kommunimit tamakkiisumik nammineq aningaasalersorneqarniartoq. Kommune Qeqertalimmi borgmesterip Ane Hansenip pingasunngornermi aatsaat oqaaseqarfigisinnaanerarpaa. Naalakkersuisunut ilaasortat orsernissamut kortimik tunineqartarunnaassapput. Naalakkersuisuusimasup Doris J. Jensenip kortianik atornerluisoqarnera taama kinguneqartinneqarpoq. Naalakkersuisuusimasup Doris J. Jensenip orsernissamut kortiata atornerlunneqarnerata kingunerisaanik naalakkersuisunut ilaasortat atorfimmut atatillugu biilerisamik orsernissaannut kortimik tunineqartarunnaassapput. Tamanna 2017-imut nunatta karsiata naatsorsuutaata akuersissutigineqarnissaanut atatillugu akissuteqaammi atuarneqarsinnaavoq. Naalakkersuisunut ilaasortat biileqartitaasut taamaalillutik biili akileraartartut akiligaannik orserniaraangamikku Namminersorlutik Oqartussanut akiligassamik nassiussisalissapput. Aamma atorfimmut atatillugu biilit isumaqatigiissuteqarfiusut saniatigut biilinik allanik orsertoqarsinnaannginnera ilitsersuummi nutaami ersarissarneqarpoq. Amerikami suliffeqarfissuaq biilinik nioqqutissiortartoq General Motors sipaarniartussanngorpoq. Amerikamilu atorfiit 14.700 atorunnaarsinneqartussanngortut General Motors ilisimatitsivoq. Taamaalilluni suliffeqarfissuarmi sulisut 15 procentinik ikilissapput. Fabrikkillu Ohiomi, Michiganimi, Ontariomillu aappaagumiit tunisassiorunnaasallutik. USA-mi suliffeqarfiit pitsaanerusumik atugassaqartinneqalernissaat anguniarlugu præsident Donald Trumpip nunanit allanit sisak USA-mut eqqunneqartoq akitsuuserneqartalissasoq aalajangerpaa. Tamannalu General Motorsimut eqquinerlorujussuarpoq, milliardinillu annaasaqarsimasoq DR.dk allappoq. 20 meters. 17 meters, standing by for touchdown. Touchdown confirmed. Amerikamiut avataarsualiartitsisarfiata NASA-p Marsiliartitaa InSight Marsimut ataasinngormat ajunngitsumik nunnimmat NASA-p Californiami Pasadenami misissuisarfiani sulisut nuannapput. InSight kigaallassaaserlugu Marsimut ajornaquteqanngitsumik nunnissinnaasimavoq. Marsimi nunap naggorluttuunera sunik pissuteqarnersoq Marsillu sananeqaataa qanoq ittuunersoq ukiut marluk misissuinermut InSight atorneqarsinnaassasoq ilisimattuunit naatsorsuutigineqartoq nutaarsiassaqartitsivik DR.dk allappoq. Nunatsinni illoqarfiit pingaarnersaanni Nuummi ukiut pingasut ingerlaneriinnaanni innuttaasut 6 procentinik amerlipput. Taamaalillunilu innuttaasut 18.000-inngorlutik. Tamanna malunnartinniarlugu unammisitsisoqarpoq. Naak Nuuk ajornartorsiutinik suli unammilligassaqaraluartoq innuttaasut amerliartornerat Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterimit nuannaarutigineqarpoq. Imalu borgmesteri kommunip nittartagaani issuarneqarpoq. Nuuk pitsaasumik siunissaqarnissaa sulissutigissavarput ineriartortillugulu. Illoqarfitsinnut nuanningaartumut innuttaasut nutaat tikilluaqqungaarpakka, Asii Chemnitz Narup oqarpoq. Illoqarfimmi inissiat paaqqinniffiit allallu maanna amigaataapput. Tamannali uniffiginagu Nuummi innuttaasut 2030-mi 30.000-iunissaat Kommuneqarfik Sermersuumit sulissutigineqartoq siorna saqqummiunneqarpoq. Innuttaasut amerliartornerat malunnartinniarlugu hashtag I love Nuukimik atserlugu unammisitsisoqarnerani peqataaniartut assilisaminnik nassitsissapput Nuullu pillugu naatsumik nassuiaassallutik. Asseq mailikkut nassiunneqassaaq uunga ilovenuuk@sermersooq.gl imaluunniit Instagramimut Facebookimulluunniit ikkunneqassaaq hashtag I love Nuuk allallugu. Hashtag I love Nuukimik atserlugu unammisitsisoqarnerani nassiussivissaq kingulleq tassaavoq decembarip ulluisa arfineq-aappaat. Ajugaasut tallimat decembarip 14-ianni toqqarneqassapput. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarneqarsinnaammata, unnussiorluarisi.